operiert ebenfalls in diesem Gebiet. Ich habe noch nichts abgefangen, das darauf deutet, dass man sie gesichtet hat. Verstanden. So, jetzt sin mer auf jeden Fall ganz woanders. Das war Doyle, der uns abgeholt hat mit dem Motorboot. Ich hätt schon gemeint, das kemmen wieder Söldner. So, jetzt müssen mer zum alten Tempel und den verloren gegangenen PDA müssen mer uns holen. Halt, zwischenspeichern könne mer ja net. Gibt's bei Far Cry net. Da unten haben mer Trigene. Und en Söldner, der um sei Überleben kämpft. Hat er den jetzt umgebracht? Schaut fast so aus. Was war das jetzt? Also die Taktik mit der Palme war gar net so schlecht. Aber auf sowas muss mer erstmal kommen. Irgendwo schleicht er umeinander. Ach, er da? So, Schluss mit der Schleicherei. Da haben mer Ruinen. Oh, wo hängen mer denn jetzt fest? So, als erstes werden mer uns mal wieder auf die Suche machen nach einer Weste. Wie immer halt. Da war irgendwas. Wir sind. So, irgendwo sind Söldner. Moment, ich hab da was. Anscheinend haben die Söldner ein paar der Trigenen in ihrer Nähe ausgemacht. Sie versuchen, die Viecher mit Nervengas zur Strecke zu bringen. Mit Nervengas. Drei, seh ich. Moment, das machen mer mal so. Dann haben mer nämlich die auf dem Display. Also auf dem Radar unten. Oh Mann! Jetzt hab ich ihn! Zwei weniger. Da hinten turnt noch einer durchs Gemüse. Immer noch einer. So, die Luft ist rein. Oh, oh, doch nicht so rein. Gib auf, Alter! Ein Heckenschütze. Räuchert ihn aus. Okay. Ich glaub, wir holen uns jetzt die Sniper. Vorher haben mer nämlich uns gesucht und haben mer's nicht gefunden. Und dafür legen mer die da ab. So, pass auf, das ist auf J gegangen. Wir haben nämlich 35 Kugeln für die Sniper. Das ist natürlich ganz gut. Raketenwerfer haben mer noch drei. Die werden mer noch verballern. Ich hole Hilfe! Beschäftigt ihn so lange! Du bist so gut wie hinüber! Ja, ja! Alter, wo kommen denn die alle her? Okay. Ja, die schaffen mer natürlich nimmer. Jetzt hammer des net so schee gemacht. Jetzt hammer die ganze Zeit rumgeballert un dann is koa Sau do gewesen. Un uff emol, wann do uff emol Moment, ich hab da was. Anscheinend haben die Söldner ein paar der Trigenen in ihrer Nähe ausgemacht. Sie versuchen, die Viecher mit Nervengas zur Strecke zu bringen. Siehst du was? Nein. Das war bestimmt nicht die Aufregung wert. Bestimmt net. Alles okay? Vielleicht sollten wir in Deckung gehen. Denn do kemmen noch einige. Hammer ja grad vorher gesehen. Was ist denn hier los? Zefix, den hammer net getroffen. So, den hat's geworfen. Nemme mer lieber die do. Des war noch net alles. Geht's denn außer? Do war nämlich grad etwas mehr do. Do vorn is die Westen. Do lauft er noch durch die Gegend. Un do hinten hab ich noch een gesehen. War noch umgefallen. Un hinten war noch irgendeiner. Okay. Möcht nur des Ding mitnehmen. Des Medikit lossen mer mal liegen, wer weiß. So, bissel Muni. Un ich hoff jetzt, die haben net noch irgendeinen Sniper. So, ich hätt gern einen Speicherpunkt. Kriegen mer so was? Im Moment noch net. Do is aa keiner. Was is denn des do hinten? Sollt mer vielleicht mit em Fernglas machen. Okay, zwei Stück. Drei. Halt, wie geht denn des weg? Jetzt halt. Also do hammer noch drei bis vier. Schatz jetzt einmal. Ich hoff, ich hab mich net zu sehr verschatzt. Greifen mer den Frontalo oder gehen mer über den Flügel? Ach, do is aa einer. Des is natürlich jetzt net so gut. Genau vor uns muss er sein. Was war? Da is Raketenwerfer. Wo is er denn? Hallo? Jetzt sin die annere drei natürlich aa alarmiert. Ich seh keen. Jetzt wenn ma umflitzen, dann wird's wahrscheinlich hässlich werden. Was zur Hölle? Oh, das is net gut. Du bist so gut wie hinüber. Du aber. Ich weiß, wo. Ja, die Methode war etwas zu brachial. Ist alles okay? Nö, deinem Kollegen geht's jetzt nimmer so gut. Okay, zumindest sin ma erinnert. Sie sollten sich jetzt in der Nähe eines Tempeleingangs befinden. Der Eingang ist sowas von verschlossen. Verschlossener geht's schon gar nicht mehr. Wenn die ihn mit Sprengstoff verriegelt haben, bekommen Sie ihn so vielleicht auch wieder auf. Sprengstoff ist Ihr Freund, Jack. Ja, allerdings. Aber noch besserer Freund is Medikit. Hab ich dich! Wer? Da hat sich noch einer versteckt da hinten. Da draußen haben wir die anderen drei. Haben wir wieder Karten? Haben wir wieder keine. So, einer stibitzt da draußen an der Mauer umeinander. Den sollt man vielleicht einmal überreden, dass er das lassen soll. Hab ich dich! Das sind zwei Wenger. Der Sprengstoff, wo ist denn der? Er ist es! Für dich hat der Spaß jetzt ein Ende. Ich seh ihn nicht. So, es hat ihn zerlegt. Einer noch. Bleib wachsam. Ich glaub, das ist mehr als nur einer. Ich seh dich! So, ist denn jetzt a Ruhe erinnert? Wir könnten zumindest wieder die Waffen tauschen. Denn davon haben wir nicht mehr so viel. Nehmen wir mal die da. Halt, das haben wir schon wieder. Die wollt ma wegwerfen. Die ist weg. Davon nehmen wir die Schrotflinten. So, wir sollen jetzt Sprengstoff suchen. Jetzt hätt ich gemeint, da steht einer. So, das Radar zeigt da hinten. Sind wir von da hinten gekommen? Oh oh. Dich mach ich fertig! Gut, jetzt haben wir ihn auf dem Radar, das ist gut. Dich nehm ich auseinander! Aber halt nimmer. So, wir laufen einmal am Radar nach. Un ich hab schon widder en gesichtet. Geh, hiesitzen. Un bitte nicht so laut.